Халкыбыздың күренекле шәхесе, башкорт тел гыйлеме белгесе Фирдәүс Хисамиддинованың тууына 75 ел тулуга арналган Бөтәрәсәй фәнни-гамәли конференция үтте. Һаумыгыз эфирда интервью тапшыруы студияла Гүзәл Мөхәммәтьянова. Программабыздың кунагы Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты доценты, педагогика фәннәре кандидаты, башкорт теле һәм әдәбияты кафедраһы җитәкчесе Сәлимә Таһирова. Сәлимә Айбулатовна, һаумыгыз. Хәерле көн. Фирдәүс Хисамиддинованың тууына 75 ел тулуга арналган Бөтәрәсәй гыйльми-гамәли конференция кайда үтте һәм унда кемдер катнашты? Ысынлап та 2025 елдың 20 февралендә Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетында Фирдәүс Гыйльметдин кызы Хисамиддинованың 75 еллык юбилейына арналган фәнни-гамәли конференция узгардык. Бұл конференцияны узгарудың буның буенча эшмәкәрлектең юнәлешләренең береһе булып, әлбәттә, халкыбызның ардаклы кызы Фирдәүс Гыйльметдинованы хәтергә алу, артабан уның исемен мәңгеләштерү буенча бергәләп кәңәшләшү һәм киләсәк буынга еткереүҙе маҡсат итеп билдәләне. Сара Фирдәүс Хисамиддинова исемендәге кабинетта асыуҙан башланды. Ардаҡлы шәхесебеҙ исемендәге кабинетты булдырыу идеяһы ҡайҙан килде? Ысынлап та, әле билдәләп үтеүемсә, бер нисә йүнәлештә эш алып барылды. Күренекле ғалимәнең эшмәкәрлеген популярлаштырыу, хәтергә алыу маҡсатынан алып барылған эш һәм беренсе тәү сиратта Мифтахиддин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университетының Башкорт филология факультетында уның исемендәге кабинет асылды. Безнең университетта бик һәйбәт традиция эшләп килә. Ардаҡлы шәхестәрҙең исемдәрен аудиторияларға биреү. Һәм был аудиториялар, былай ябай аудиториялардан айырмаһы шунда, унда, мәсәлән, Фирдәүс Гыйльметдинова исемендәге аудиторияла уның хеҙмәттәренең күргәҙмәһе ҡуйылды. Уның ҡанатлы фекерҙе үҙенең эсенә алған һөйләмдәре, ҡыҫҡаса биографияһын сағылдырған стенд һәм ошоларҙы күреп, танышып, студенттар, әлбиттә, факультеттың тәүге деканы тураһында уның хеҙмәттәренә ҡыҙыҡһыныу булыр һәм, әлбиттә, беҙҙең ғалимдарыбыҙҙы Аҡмулла университетын, был осраҡта Башҡорт филология факультетын үҫтергән ғалимдарға хеҙмәттәре менән танышыуға теләк белдереү, мотивация булдырыу маҡсатынан эшләнгән эш булды был. Аҡмулла университетында һәйбәт традиция бар тип әйткәйнем инде. Бында беҙ, әлбиттә, тәү сиратта үҙебеҙҙең ректорыбыҙ Салауат Тәлғәт улы Сәғитовҡа рәхмәтлебеҙ. Сөнки әле бына ҡыҫҡа ваҡыт эсендә тағы ла бер тапҡыр беҙҙең корпуста айырым факультетҡа тиҙ арала тейешле ремонт эшләнеп, кәрәкле мебель һатып алынып, бынамын тигән кабинет асылып ҡуйҙы. Сәлимә Айбулатовна, сарала кемдәр тағы ҡатнашты, ниндәй темалар күтәрелде, төп иғтибар нимәгә йүнәлтелде? Ғөмүмән, был сараның әһәмиәте нимәлә ине? Әйтеп үтеүегеҙсә, был конференция Бөтәрәсәй фәнни-гамәли конференцияһы тип аталһа ла, бында бик күпләп донъя кимәлендә ғалимдар ҡатнашты. Атап үткәндә Төркиәнән, Ҡаҙағстан, Ҡырғыҙстан, Үзбәкстан һәм тағы ла бер нисә илдән бик теләп ғалимдарҙың ҡатнашыуы һәм улар араһында Фирдәүс Гыйльметдинованың элекке студенттарының да булыуы бик ҡыуаныслы ине. Был беренсенән быуындар бәйләнеше. Икенсенән, әлбиттә, беҙҙең уҡытыусыбыҙға ихтирам, хөрмәт йөҙөнән күрһәтелде быларҙың бөтәһе лә. Һәм, әлбиттә, ардаҡлы шәхесебеҙҙең исемен мәңгеләштереү маҡсатында эшләнгән эш булды. Шуға күрә әһәмиәте бик юғары тип әйтергә мөмкиндер. Һәм нимәһе бер ни тиклем хатта беҙҙе ғәжәпләндерҙе, әлбиттә, беҙ беләбеҙ, Фирдәүс Гыйльметдинованың бик ҙур ғалимә икәнлеген Рәсәй кимәлендә беләбеҙ. Әммә килеп ҡатнашырға теләктәре булғандар, шул уҡ Төркиәнән, Ҡаҙағстандан, Үзбәкстандан бик йылы итеп сәләмләү ебәреүҙәре олы ғорурлыҡ уятты. Был ғалимдар онлайн рәүештә ҡушылды конференцияға. Сәләмләү өлөшөндә ҡатнаштылар. Кемдәрҙер, әлбиттә,
видео сығыштарын ебәреп, катнашучылар уларның сығыштарын онлайн форматта тыңлай алды. Сынлап та Фирдәүс Гыйльметдин кызы ул һәр вакыт югары кимәлдә, дөнья кимәлендә үткән сараларда бик әүдем катнашты һәм был сараларда ул көтеп алынган кунак итеп әйтелде конференциялар. Сынлап та шулай, һәм бына сығыштар, видео сәламләүҙәр ошоны исбатланы. Әле бына бернисә көн адна тирәһе вакыт үтһә лә, бик күп рәхмәт һүҙҙәре килә, туғандары килде, яҡташтары килде һәм был Фирдәүс Гыйльметдиновнаның эшмәкәрлеген дөйөмләштереү, таратыу буйынса әлбиттә һуңғы эш булмаҫ дигән ышаныстабыҙ. Сөнки Аҡмулла университетының шулай уҡ ғалимдарының башҡорт тел ғилемен үҫтереү буйынса, башҡорт филологияһын булдырыу буйынса, республикаға милли кадрдар әҙерләү буйынса Фирдәүс Гыйльметдиновна тап Аҡмулла университетында егелеп эшләне һәм әлбиттә шуның әле һөҙөмтәһе күренеүе бик ҡыуаныслы. Беҙҙең тығыҙ хеҙмәттәшлек иткән Зәки Вәлиди исемендәге милли китапхана бик матур күргәҙмә ойошторҙо. Унда Фирдәүс Гыйльметдиновнаның фәнни фундаменталь хеҙмәттәре менән бер рәттән методик хеҙмәттәрен дә күрергә мөмкин ине. Бөгөнгө көндә уларҙың бер ни тиклем өлөшөн Фирдәүс Гыйльметдиновна исемендәге аудиторияла беҙҙең Октябрь революцияһы 10 урамы буйынса урынлашҡан Аҡмулла исемендәге университеттың 6-нсы уҡыу корпусында, бөтә китаптары менән иһә танышырға мөмкин беҙҙең милли китапханала. Фирдәүс Гыйльметдин кызы тыуған Әбйәлил районының Рәхмәт ауылы урта мәктәбенә, шулай уҡ Байым һәм Асҡар ауылдарының урамдарына уның исемен биреү документтары әҙерләнә. Данлыҡлы шәхестәребеҙҙең исемен мәңгеләштереү йәһәтенән был саралар бик мөһим, шулай бит? Ысынлап та, әлбиттә, Фирдәүс Гыйльметдиновнаның яҡташтары менән бәйләнеше бик тығыҙ булды. Һәм һәр ваҡыт даими рәүештә ул Әбйәлилдәрем, рәхмәттәрем тиеп, мәсет төҙөүҙә лә, мәктәп төҙөүҙә Фирдәүс Гыйльметдиновнаның индергән өлөшөн яҡташтары бик рәхмәтле булып үҙҙәренең йылы сығыштарында әйтеп үттеләр. Шуға күрә, әгәр ҙә уның исемен мәңгеләштереү, Өфө ҡалаһында, уның йәшәгән йортонда таҡтаташ асыу, уның исемендәге кабинет асыу, ниндәйҙер конкурстар үткәреү менән бер рәттән яҡташтары тарафынан шулай итеп үҙҙәренән инициатива килеүе бик маҡтауға лайыҡ күренештер тип аңлайым. Һәм унда Мәғариф һәм фән министрлығынан булған вәкилдәр, Мәғариф һәм фән министр урынбаҫары Әлфиә Закировна шулай уҡ Асҡар ауылында асыласаҡ полилингваль гимназияға Фирдәүс Гыйльметдиновна исемен биреү тураһында ла тәҡдим менән сығыш яһаны. Шуға күрә беҙҙеңсә бер фекергә килеп, бында әлбиттә төрлө яҡлап хәл ителергә тейеш туғандары, яҡташтары, шулай уҡ администрация вәкилдәре дөрөҫ фекергә килеп, нисек кенә булмаһын, шаулап, гөрләп эшләп торған, перспективалы булған, киләсәккә бик ҙур пландар ҡорған һәм ошо маҡсаттарын тормошҡа ашырыуға өлгәшерлек уҡыу йортон алып йөрөргә тейеш, был исемгә лайыҡ булырға тейеш, әлбиттә Фирдәүс Гыйльметдиновнаның исеме. Сөнки ул тап шундай кеше ине. Бындай юғары кимәлдәге конференциялар даими рәүештә үткәреләсәкме? Әлбиттә, конференциялар бик күп булып тора, әммә юбилейный даталарға, тип әйтәбеҙ инде, юбилей даталарына бәйле уҙа ғәҙәттә ғалимдарҙың конференциялары. 80 йыллыҡ юбилейына беҙ әлбиттә тағы ла ҙурыраҡ кимәлдәге, донъя кимәлендәге берәй сара булһа, бәлки ул форум булыр. Ул бер нисә конференцияны, уларҙы ғына түгел, түңәрәк өҫтәл, семинарҙарҙы үҙенең эсенә алыр. Сөнки Фирдәүс Гыйльметдиновнаның эшмәкәрлеге күп яҡлы. Унда фәнни сығыштар менән генә сикләнмәйенсә, шул уҡ уҡытыусы практиктар күпләп килде беҙҙең конференцияға. Улар өсөн махсус ниндәйҙер саралар да уҙғарылһа, уҡыусылар өсөн, сөнки Рәхмәт мәктәбендә Фирдәүс Гыйльметдиновна стипендиялар тапшырып килгән уҡыусы бөгөн беҙҙә уҡып йөрөй Аҡмулла университетында. Уның сығышы булыуы. Шуға күрә
һәр береһе өсөн Фирдәүс Гыйльметдиновна кадерле, һәр береһе уға булган игътибарын, ихтирамын, хөрмәтен күрһәтергә теләй икән, шуңа күрә безнең игътибарыбыз һәм хөрмәтебез дә мөгаен төрле яклы һәм тиешле кимәлдә, югары кимәлдә булыр дигән ышаныстабыз. Мифтахетдин Акмулла исемендәге Башкорт дәүләт педагогия университеты етәкчелеге ил кимәлендәге зур сара үткәреп, олы шәхсебезгә тәрән ихтирамын, хөрмәтен белдерде. Сәлимә Айбулатовна, әңгәмәгез өчен рәхмәт. Исегезгә төшерәбез. Башкорт дәүләт педагогия доценты, педагогика фәннәре кандидаты, башкорт теле һәм әдәбияты кафедраһы итәкчесе Сәлимә Таһирова менән әңгәмәләштек. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Киләһе очрашканга тиклем һау булыгыз.